Ia, soifua manuia lenei vaega o le afiafi, malo le folau, malo foi le tauatai i feau ma galuega sa feagai ai. Ia, lea ua mou atu le malamalama, ia, lea foi ua pogisa Samoa nei, lea ua tea le iva, ioe, i le aso Gafua lenei, aso 17 o le masina lenei o Mati. Malo, o a mai? Ia, talitonu ua o lo o manuia tutusa tatou i faamanuiaga o le tatou Matai Sili. E i ai foi le talitonuga, ia, ua saoialo se faasiligamalosi foi e ala i tausiga i taumafataga o le afiafi e pei ona masani ai, i le maea ai o sauniga a lotu, po o le leai foi o ni tou lotu afiafi. Ioe, ae ua tatou talanoa i le afiafi lenei, ia, o se tala manaia, lea ua maua ia le pagota ia Lauitiiti Tualima. Ioe, lea ua maua. Ae aua e maua, e maua atu lava i gauta atu i i Aele, le afioaga o Aele foi. Ia, lea sa faapea ona maua mai ai i totonu o Solotoa o lo o i ai ni fale totogi. O le mea lea e fai atu ai lau tala, se i vaai ai, se i vaai ai na sola mai lava i le faaiuga o Ianuari, ia ae faafetai lea ua maua. Faamalo i le sailiiliga foi a le Matagaluega o Malu o le Malo ia te i latou sa fitoitonu ma le sailia po o le team faapitoa sa faapea ona sailia ia le alii pagota. Ia, aemaise foi o le fesoasoani a le atunuu. Ioe, i nofoaga eseese sa tapisa ai ma masalomia, faaono masalomia ai le faamautu ai o le alii pagota. O le ituaiga pagota lea, na ona avatu lava tuu loa i le pasi ma ave loa e tuu i le potu faasala. Ua afai ua oo i le 20 ma ona tupu tausaga o le faasalaga falepuipui lea e tuli nei, na pau lava lea o le mea lea e mafaufau ai le pagota lea, pau lava lea o le auala e sao mai ai i tua i le saolotoga, o le sola, sola, sola. Ioe, ia ae faafetai, faafetai, faafetai o lea ua maua. Aua o le mea, o le mea mautinoa, sa i ai lava le popolega o si o tatou atunuu ona o le ogaoga o moliaga sa faapea ona falepuipui ai le alii pagota lea. Ioe, aemaise le tulaga foi lea i moliaga mataga e faaono aafia ai ia fanau tamaitai, moliaga mataga ia e pei ona aafia ai le talepe fale ma le gaoi, ia o le fao mea, ioe, ma le leai ai o se saogalemu i totonu o si o tatou atunuu. O le mea moni, o lea la ua laki lava la sole le, le le lakalaka mai i le mea lea ou te i ai. Aua o le mea moni lava ia, ou te le iloa lava po o le a le mea o le a ala ai ona ou manumanu i le nofoa lea ae ou le fuea ai loa. O ituaiga tagata faapenei, se na o le faatauvalea aiga, faatauvalea nuu, ioe, faatauvalea ai ia, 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 ia foi nei, ia o nai, nai ona aiga ma tulaga faapena. Ioe. Ia aua e le o faapea o fai atu le aiga, sola mai tua. E le o faapea mai le paia i le afioaga po o fea ona alaalafaga, sola mai, sola mai. Se vaai la i ai e le nuu i Aele, a o lea na maua i nisi o fale totogi i Aele. O le mea la lea, faamatalaga mai totonu, e faaono i ai ni moliaga i nofoaga ia sa faapea ona faamautu ai le alii pagota lea. Pe a faapea e fai ane le suesuega a le Matagaluega o Leoleo, ae faamaonia ai, sa nofo i i ma sa faalafi e tagata ia sa faapea ona maua ai. Ioe, o le tulaga lelei lava ia ia te au, ua maua, ua maua. Aua e lua lava popolega, o le popolega i le saogalemu o nai o tatou aiga, aemaise o le atunuu atoa. Ae o le popolega ne i te i ua soli ai e se isi se Tulafono. O le a le uiga o lau tala? Te i ua soli e se isi se Tulafono, i te i ua fasi e se isi le aoga, ona avea lea ma mea ua soli ai le Tulafono. A o le agaga faafetai, lea ua maua le alii pagota lea ia Lauitiiti Tualima, pei ona faailoa faalauaitele mai le Matagaluega o Malu o le Malo i le afiafi nei o le aso Gafua 17 o le masina o Mati 2025 i le tea laitiiti o le 6. Ioe. Ia, o se tulaga lelei lea ua maua, ma ua sefe mai ai foi se isi o le atunuu e faaono soli ai le Tulafono pe a maua tuuaiga ia. Talavou le alii, faatoa 32 tausaga o le soifua. Ituaiga talavou ia, o le faapipili lava. Ioe. O le faapipili lava. O le isi mafaufauga lea o le a luia mai ai i totonu, o le a le isi taimi e toe sola mai ai. Ioe. Ia, faamalo i le atunuu le lavapapale ma le onosai foi, ia a o tatou feagai ai ma taimi faigata, aua e le i mapu le atunuu e oo ai ia te au. A, ou te le i faapea la ou te le i na ou popole, a, ia ua sau le pagota fasi au. A, ia, se i vaavaai ai i si tamai mosimosi, a, a, na ou popole o le saogalemu o si au fanau, ia, aemaise o nai a matou meatotino. A, ae peitai, ia faafetai lea ua maua, ia, ae le i, e le i oo i ai se tulaga foi lele, a, fasi e se isi. A, aua a na faapea e maua, a, pe na valaau leoleo atu e aumai, ae na ona aumai lava ave loa i le falemai, o se tulaga faapopoleina lena. Ioe, faafetai i le Atua, ia, lea ua mafai ona toe faafoi i totonu le alii pagota lea, ae se o tatou tulimatai, a, pe faamata e molia, a, ia, ia i nisi po o i latou sa faapea ona nofo ai le alii pagota lea ma pei e faalafilafi ai, a, ia, lea la sa maua se faamatalaga a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia lea la ua, ua, ua tuuina atu mo suesuega, o le taimi lava e maua ai, ua tatau ona, tatau ona faasala ai ituaiga tagata faapea. A, tagata ia sa faapea, pe a faapea, a, e faamaonia sa latou faalafi le alii pagota, a, aua o le mea tonu lava lea tau ua latou faa, ua solitulafono lea ua latou faia, ua latou ufufi, a, ua latou le faailoa, ae le iloa mai le popolega ma le le mautonu o le atunuu i le taimi sa faapea ona sola ai i tua le alii pagota. Ioe, mai le faaiuga o Ianuari. Ia, lea ua mati, ua fai si umi na i tua. A, o le fesili, e fia ni osofaiga, e fia ni gaoiga o ni fale, e fia ni, a, ni tagata foi ia sa fai ai ni soligatulafono a le taulelea lea? A, i le talepe o latou fale, gaoia latou meatotino, atonu o le a faigofie ai ona saili e le Matagaluega o Leoleo nisi o mataupu e le o mafai ona tali i le taimi lenei, pe a faapea e faagasolo suesuega a le Matagaluega i mataupu faapea ona faataunuu atu i totonu o le Ofisa, ia, ae maua ane, ia o le ula lea sa faapea ona i ai i totonu o soligatulafono ia, ia, ma se i mataitu i latou sa faapea ona taumafai e faalafi, a, pe o nisi sa taumafai e faalafi, tau ave foi mai ia tagata e ave, ave molia. A, matua le popoi, leai se popole o fai ai o ia koe tagata faapea. Pe a faapea e i ai, pe a faapea ua aafia, a, i se tulaga faapea. Ae se o tatou talia, ioe, tatou momoe fiafia laia lea. Aua o le mea moni, ia, se i vagana le matua foi lea e le o ago lava ia i le saogalemu o lona aiga aemaise o si ana fanau teine, a, ma lona aiga atoa, na maua loa lea ituaiga mea foi lea pei ua, pei e le i ano i ia ituaiga mea faapea. A, lea ua tei i le faalogo ua toe maua. A o tatou la nei e tatou te manumanu i o tatou aiga aemaise o nai o tatou fanau, leai. A, sa le lelei se moe. Sa moe lava i le moe foi lea moe alaala. A, ia tuu ane loa i ai e fai ma pe o le paoa, o le isi tulaga lena sa sa'i ai manatu, ioe, ma sa'i ai le atunuu, ona o le pagota lea sa i tua, a, ae sa fai ma pe le paoa, e pei o le taimi pito sili lea ona osofai o le pagota, o le taimi e pe ai le paoa. Ioe, ia, ae faafetai o lea ua maua, faamalo le galulue ia te i latou sa faapea ona pueina le alii pagota, ia po o le vaega faapitoa foi a leoleo sa faapea ona latou pueina le pagota lea, ia pei ona toe foi atu ai i lalo o le vaaiga a leoleo. Ae i lau tuualalo i le Matagaluega, tuu loa i le mea iloa e tuli atoa ai lana 20 tausaga lena, a, pe o fia ea tausaga lea e faapea ona nofo sala ai, a, faaopoopo i ai ma isi ona moliaga ia, tuu loa i le mea e le toe onoono mai fafo. A manumanu le tatou Matagaluega o Malu o le Malo ma le Matagaluega o Falepuipui ma le Ola Toefuataina i soifua ma le saogalemu o si o tatou atunuu, tuusa o a tama ia i le mea e matuai pa gofo. Ioe, pa gofo e le toe oo i fafo. A maua le malamalama e vaai mai ai, se tamai mea puiki lava e vaai mai ai. A, ae o le a tuu loa i se nofoaga faasala, se i iloa ai o la e falepuipui. Aua le toe tuua i ai se avanoa. Ia ua na o se tuualalo, ia ae e le aia foi lenei faatauvaa i le faatinoga o outou galuega. Ia ae taatia atu lava i ina i le tofa fetalai, ia ma finagalo foi o le Pulega, po o le a se faiga e tuli ai le faasalaga o ia ituaiga pagota faapea mo le saogalemu o si o tatou atunuu. Ia, Samoa, o le tulaga lena ua afea ai le tatou aiga i lenei afiafi, ae manuteleina faigamalologa. Tatou feiloai foi taeao pe aulia, Ae mo lenei taimi, faasoifua ia.